Dikiş severler, bugünkü konumuz kol kalıbı. Kol kalıbını çıkartırken nelere dikkat ediyoruz? Çok basit formülle bunu anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bir de bunu daha çıkartmadan önce, tamamlamadan önce nasıl analiz yaparız, bedenimize nasıl uyarlarız, doğru mu çıkarttık diye bununla ilgili ufak bir tüyo da vereceğim size. Şimdi ön bedene ve arka bedene ihtiyacımız var. Ben şöyle göstereyim size. 25 eşellik daha önceden benim çıkarttığım kalıplar vardı. Biz modelistikte bunları kullanıyorduk. Bunların ölçülerine ihtiyacım olacak. Şöyle ki ön bedenin kol evi çevresi, arka bedenin yine aynı şekilde kol evi çevresi gibi. Ben bunları bu kağıda çizdim. Ayrıca bir de derinliğini ölçmemiz lazım. Şu şekilde dik bir şekilde. Şu da benim 25 eşellik. Bakın yine modelistikte kullandığım bir ölçü. Şöyle göstereyim. Bunu da bu şekilde mesela ölçüyorum. Bu noktadan bu noktaya kadar ölçüyorum. 20 santim mesela. Önünde aynı şekilde derinliği 19 santimetre. Bu ölçülerimi belirliyorum. Bu ölçüleri belirledikten sonra işlemime başlıyorum. Bir T çizeceğim. T çizdikten sonra tek bir formülüm var. Şu derinlikler benim için önemli. Bunu ölçmüştük. 20 ile 19 santim. 19 santim ile 20 santimi topluyorum. 39 santim. Bunu 3'e bölüyorum. 3'e böldükten sonra 13 santim. Peki ne yapıyorum? Bir T çizmiştim. Bu T'den yukarıya doğru 13 santimi işaretliyorum. Şöyle bakın. 13 santim burası. Hemen 0 işaretliyorum. Bunu işaretledikten sonra kol derinliği diyeyim. 13 santimetre. Bunu işaretledim. Şimdi ne demiştik? Arka ve önün kol oyuntu çevresi var. Ön taraftan diyelim ki 24 santim. Bu çevresini ölçtük ve 24 santim çıktı. Şimdi mezuramızı tepe noktasının başına koyuyoruz ve bu tarafta sağda veya solda fark etmez 24 santimi arıyoruz. Şimdi ben koydum. Hemen 24 santimi buluyorum. Bu arada kaybetmiyorum. Şu şekilde evet. 24 santimi buldum. Şurası 24 santim. Sonra arkaya geliyorum. Arka oyuntu çevrem benim 22 santim. Hemen yine aynı şekilde 22 santimi buluyorum. Evet, 22 santimi de buldum. Burası da arka oldu. Şöyle arka yapayım, şurayı da ön yapayım. Bundan sonra bunları çiziyorum. Şimdi burada bir kontrol noktamız olacak. Ben şimdi hatta bunu çizmeden önce şöyle göstereyim. Şimdi diyelim ki şu bizim pazumuz. Pazo ölçümüz aslında. Kolda bizim pazo ölçümüz nedir? Tam bu koltuk altının bittiği noktada siz mezuranızda ölçtüğünüz, tamamı ölçtüğünüz, hatta şöyle bir parmakta bolluk bıraktığınız, hani biraz rahatlama payı bıraktığınız kol ölçünüz burayla eşit olmalı. Yoksa bir kasma olabilir. Vücudunuz kolunuzdan daha kalın olabilir. Kalın pazolu hanımlarımız var. Buna ben de dahil olmak üzere. Maalesef normal kalıba uymuyor pazular. Şöyle söyleyeyim. Bu ölçü buna uyması lazım. Mesela burada ne çıkmış? 38. 38 çıktı. Eğer siz ölçtüğünüzde 38 çıkıyorsa sorun yok. Ama daha fazla çıkıyorsa 40 çıkabilir. O zaman bunları birer santim fazlalaştırın. Şöyle birer santim her iki taraftan fazlalaştırın. Ondan sonra kol evini oluşturmaya başlayın. Şimdi bazı yöntemlerde kol evine göre bütün hepsi oluşturuluyor. Daha sonra bir takım açmalar yapılıyor ama en baştan da bunu yapabilirsiniz. O kadar yani uğraşmak çoğu kişiler uğraşmıyor. Ama en pratiği bu şekilde yapabilirsiniz. Ölçersiniz burayı ve ona göre ayarlarsınız. Bir de ne var? Şu kol derinliği dediğimiz 13 santimetre. Bunu nasıl kontrol edebiliriz? Şimdi siz mezuranızı buraya koydunuz. Burada zaten sabit.
Bir de şu ölçüyü ölçtüğümüz zaman şu kol tepe noktasını, omuzun tepe noktasını buraya ucundan ölçtüğümüz zaman şurası da 13 santimetre olmalı. Eğer 13 santimetre ise burası da doğrudur. O zaman sizin kol kalıbınız her halükarda doğru olacaktır. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Şimdi buradan itibaren bir de kol tepe noktasından 60 santimetre kol boyumuz var. Kol boyumuzu da işaretleyelim hemen. Şöyle. Ondan sonra hemen işaretledikten sonra şöyle bir çizgimizi uzatalım. Ve bilek genişliğimiz 24 santim demiş. O zaman 12, 12 her iki tarafa verelim. Ve kolumuzu birleştirelim. Ve şu arka tarafımız kalmıştı. Onu da birleştirelim. Şimdi bizim ön çevremiz neydi? 24. 8, 3 kere 8, 24. Bunu 3'e böleceğiz. 8, 8. 3'e böldük. 8 santim, 8 santim, 8 santim oldu. 22, 7.3 gibi bir şey olacak bu da. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Bu da 3'e bölünmüş oldu. Şimdi buradan her iki taraf arkada ve önde ilk aşamada yapacağımız işlem burada 1,5 santim yukarıya çıkacağız. Buradan da 1,5 santim yukarıya çıkacağız. Evet. 1,5 santim yukarıya çıktık. Şimdi önde 0,8 1'e kadar inebilirsiniz aşağıya. Ön için söylüyorum. Ben 0,8 indim. Tam bir inmedim. Şurası 0,8 santimetre. Şurası 1,5 santimetre çık diyorum. Şurada da in diyorum. Buradan çık diyorum. Şimdi arkada yarım santim. (0,5) in diyorum. 0,5 indikten sonra artık kol kalıbımız hemen hemen hazırlanmış oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şu rigamız vardı, kol rigası. Şimdi ben modelistlikte olduğu için bu şekilde bir riga seti kullanıyorum. Bakın, çıktığım ve indiğim yeri baz alarak yapıyorum. Hatta şöyle. Olmadı galiba. Evet. Daha sonra da tersini çeviriyorum. Ve buradan da bunu yapıyorum. Kolumuz şekillendi. Ön tarafımız. Daha sonra arka tarafı yapıyorum. Yine aynı şekilde. Kopuk oldu. Kameraya bakarken. Kol kalıbımız şu anda bitmiş oldu. Peki ne yapacağız bundan sonra? Bundan sonra yapacağımız işlem, şimdi bu ikiz kol çevresi 22 46 santim değil mi? Oyuntu çevresiyle arka ve önün çevresi 46 santim. Şimdi şuradaki toplam
46 santimden en fazla 4 santim, 4 santime kadar fazlalık olabilir. Ben şimdi bunu ölçüyorum. Hemen. Hatta 47 çıktı. 1 santim mola payı oldu. Rahatlıkla bunu dikebilirsiniz. Bu 4 santime kadar normaldir arkadaşlar. O da ne olabilir? Dediğim gibi pazuları genişletirsiniz. Dolayısıyla birer santim, 1 santimden 1 santim, 2 santim. Bunu yedirmeniz de çok rahatlıkla olacaktır. Yani o yüzden şey yapmayın. 4 santime kadar bu normaldir. Yedirebilirsiniz. Büzgünüzü verirsiniz. Ondan sonra rahatlıkla yaparsınız. Bir de şu ayrıntıyı da vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Yaklaşık bizim dizimiz bu kol kalıbının ortasındadır. Şöyle söyleyeyim. Kol kalıbı 60 santimetreydi. Kol boyu 60 santimetreydi. Ben 30 santimetre olarak yapıyorum. Şimdi şöyle baktığımız zaman diyebiliriz ki şöyle çizelim. Eğer siz daha şey yapmak istiyorsanız böyle kolu bedene iyice girmesini istiyorsanız, yani daha dar bir kalıp istiyorsanız, bol bir kalıp, bu gömlek kalıbı olarak geçer. Ama daha oturan bir kalıp istiyorsanız o zaman şuradan 1 santim gireceksiniz. Hatta 1,5 duruma göre. Şimdi ben 1,5 girdim. 1,5 santimetre gir diyorum. Aynı şekilde 1,5 santimetre gir diyorum. Buradan hemen şu işlemimizi yapıyoruz. Bu daha oturan bir model. Aslında bu artık model uygulama gibi bir şey oluyor. Fakat size ben baştan söyleyeyim. Eğer böyle dar elbise kalıbı istiyorsanız bir daha başka bir video çekmemek adına bunu da ayrıca vermiş olayım. Böyle yaptığınız zaman daha oturan bir model elde etmiş olursunuz. Kalıbımız bu şekilde. Yorumlara lütfen yani anlaşılmayan bir durum olursa lütfen yorumlara yazın. Artı eğer ki başka hangi kalıpları istiyorsanız yazın. Ben mutlaka zaman içerisinde bunlara yardımcı olmaya çalışacağım. Sorularınıza da ayrıca döneceğim. Görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın.